Үдэрэй амар мэндэ, манай шагнагшад! Бидэ таанадта хоёрдохиёо мэдээ үгэхэмнай. Мүнөөдэр Бабасан Абидуевай «Тэхэ бабанын түүхэ» гэһэн онтохо Цэрэгма Кондратьева уншахам. Урда нэгэ сагта, уужам нэгэ нютагта ядагархан яһан эбэртэй, шодогорхон шодон һүүлтэй, бамбагархан һахалтай Бабана тэхэ эшэгэн хүхюу ехээр бабанан, хүүгэдэй наадан боложо, үлүү ехээр бабанан, үхибүүдэй зугаа боложо ябадаг байгаа юм һэм ха. Хэн гээшэбши гэхэдэ, хэсүү шангаар һэртыгээд, шэрүүн янзаар һархайгаад, бардамханаар дэбхэржэ, бабанахадажа хэлэхэдээ: «Тэрэ энэ араатаниие тэһэ бисэ мүргэдэг, тэнсүүлгүйхэн хүсэтэй баабгай шоно араатаниие бала бисэ мүргэдэг баатар ехэ шадалтай Бабана тэхэ гээшэб», — гээд хэлэдэг байгаа юм һэн ха. Тэхэ эшэгэн тэбээрээн дорюун ехэ боложо, бииб гэһэн бэерхүү, бэрхэб гэһэн эдирхүү, баабгай шоноһоо айдаггүй, баатар шиираг хэбэртэй, ойрын талаар бэлшэдэггүй, ойгоор ябадаг болобо ха. Хүрэхэй нэгэ үдэр һэртэгэр тэхэ эшэгэн боори гараад ябатараа, боро шандагантай уулзаба. Боро шандаган угтажа, бүмбэлзэжэхэдэнь ерэхэдээ: «Та гэн хэн гээшэбта?» — гэжэ тэхэ эшэгэнһээ асууба. Бабана эшэгэн тэхэ дорюун шэнжэ һэртыгээд, шэрүүн янзаар һархайгаад, бардамханаар дэбхэржэ, бабанахадажа хэлэбэ: «Тэрэ энэ амитаниие тэһэ бисэ мүргэдэг, тэнсүүлгүйхэн хүсэтэй тэхэ Бабана гээшэб. Баабгай шоно араатаниие бала бисэ мүргэдэг Бабана тэхэ гээшэб», — гэжэ хатуу харюу үгэбэ ха. Шандаган ехээр айһандаа шэшэрэн һалганан байба ха. Тиигэжэ байтараа зүрхэлжэ: «Үргэн дорожо бамбалзуур, үргэлжэ һагсагар юун гээшэб?» — гэжэ тэхэһээ дахин асууба. Эшэгэн Бабана тэхэ хэсүү шангаар һэртыжэ, бардамханаар дэбхэржэ, бабанахадажа хэлэбэ: «Энэмни болбол ангые барижа эдихэдээ, ама хамараа аршадаг аманаймни аршуул гээшэ, шүдэ араагаа зүлгэдэг шүдэнэйм зүлгүүр гээшэ», — гэжэ тэхэнь хэлэн байхада, тэрэ хонгор шандаган туулай ехээр гайхажа, амяа хөөрэн һалганаба, ухаагаа алдан шэшэрбэ. Тиигэжэ байтараа зүрхэлжэ, арай гэжэ дуугарба: «Оройдош ургаһан хэбэртэй, онсо яһан түхэлтэй, шон шэнги шодойлдоошо, шоро шэнги ёдойлдоошо, хурса шороб үзүүртэй хоёр ядагаршни юун гээшэб?» — гэжэ шандаган гайхан асууба. Бабана тэхэ харюудань багагүй ехээр бабанан, бардам ехээр аашалжа, харюу хэлэжэ үгэхэдөө: «Орой дээрэм хэбэртэй, онсо яһан түхэлтэй, шон шэнги шодойлдодог, шоро шэнги ёдойлдодог хоёр ехэ багажам гээшэ, хоротой хурса жадам гээшэ. Энэ хоёр эритээрээ, хоротой хоёр жадаараа арьяатанай ойро ошожо, ами голынь хадхадаг адар хүсэтэй зэбсэг нэгээд, гэнтэ ехээр бабанажа, тэб гэтэр дэбхэрбэ. Шанха өөдөө бодожо, шандагаяа шанга дайрахаар, дэлбэ сүмэ мүргэхөөр дээрэһээ абан бабанаба. Һүрдэжэ байһан шандаган һөөл ехээр айһандаа хүлөө мэдэн харайба, хүсэгдэнгүй талиба. Тэрэ борохон шандаган тэнэглэтэрээ айһандаа Бабана тэхын баатарые, эшэгэн тэхын эрдэмые дайралдаһан золгоһон амитадтаа далан тунхаг табижа, дайдын ангые айлгаба. Үнэһэн худал тараажа, уула мана татуулба. Тиигэжэ тэрэ шандаган тэнэжэ мэгдэн ябатараа, баабгайтай хээрэ уулзажа, баһал тэрээнээ хэлэбэ: «Баабгай худа, эндэмнай байжа болохоо болибо, байха газар нютагыемнай Бабана тэхэ эзэлбэ. Ай-ай-ёо даа, аймшагтай тэхэ Бабанын амандань орон алдажа, арай гэжэ гарабаб», — гэбэ. Баабгай бахардан мэгдэжэ, байжа ядан асууба: «Байл даа, хаана гэнэш? Бабана тэхэ гэнэ гүш? Хэн гэжэ нэрэтэй юм? Хэр ехэ хүсэтэй юм?» Шашаг шалбааг сохингүй, шамдуу түргэн хэлэ», — гээд хүрд гэтэр зандарба. Шандаган шамдан яаража, шалин байжа хэлэбэ: «Бабана гэдэг тэхэ багагүй ехэ аймшагтай. Тэрэ энэ амитаниие тэһэ мүргэжэ аладаг, тэнсэшэгүй хүсэтэй. Тэхэ Бабана нэрэтэй юм. Баабгай шоно таанарые баһа мүргэжэ алаха баатар ехэ хүсэтэй юм. Үргэн дороо бамбалзуур, үргэлжэ ходо һагсалзуур, ангые барижа эдихэдээ, ама хамараа аршадаг, аманай тиимэ аршуултай. Шүдэ араагаа зүлгэдэг, шүдэнэй тиимэ зүлгүүртэй», — гэжэ хэлэн тоолон байхадань, баабгай ехээр бахардан, байжа ядан һалганаба. Шандаган шарьяа дуугаараа саашань шашан хэлэбэ: «Тархи дээрээ харайлдаһан, таража хойшоо ядайлдаһан, шон шэнги шодойлдоһон, шоро шэнги ёдойлдоһон хоёр ехэ багажатай юм, хорон ехэ жадатай юм. Энэ хоёр эритээрээ хорото хурса жадаараа ойроо ерэһэн араатаниие улаан голыень маряажа, дэб гэтэр дэбхэржэ, дээшээ сэхэ бодожо, дэлбэ сүмэ хадхахаар гэнтэ һүрэн ородог юм, гэнэдхэжэ аладаг юм», — гэжэ шандаган хэлэжэ дүүргэһээр шамдан саашаа арилба. Баабгай ехээр айһандаа барыжа шарыжа байба ха. Баруун тээшээ шагнахадань, Бабана тэхэ эшэгэнэй бабанан байхань дуулдаба. Баабгай ухаагаа алдажа, бархиран саашаа харайба. Харайжа мэгдэн ябахадань, харгыдань шоно угтажа: «Баабгай, хайшаа яараабта? Бахардан юундэ гүйгөөбтэ?» — гэжэ хүхэ шоно асууба. Баабгай байжа шонодо Бабана тэхэ гэдэгэй баруун аюулые хэлэбэ. Шандаганһаа дуулаһанаа шашажа дүүрэн хэлэбэ. Шоно тэрэниие шагнажа, шомшорон наада барижа, шоглон энеэжэ хэлэбэ: «Баабгай, юугээ хэлэнэт? Бабана тэхэ эшэгэнһээ бадархан айжа гүйһэнтнай баахан аягүй байна даа». «Бабана тэхэ эшэгэнэй баабай эжыень эдидэгби. Бабана тэхые дарахань тархишье бараггүй юм гээшэл. Хоюулан тэрэниие барижа, хооложо садая», — гэхэдэнь, айһан баабгай һэжэглэн, аман соогоо шэбэнэбэ: «Баранааг, муухай шоно, барижа мэхэлэн намайе тэхын аманда оруулхань». Тэрэ гэхынгээ барагта гэмэрэн шонодо хэлэбэ: «Хоюулаа ошохо гэхэдэ, хурдан гээшэш найдалтай. Аймшагтай тэхэдэ намайе абаашан ошохо болоо һаа, шанга хэлсэ хэрэгтэй. Хэн хэнээ хаянгүй, хэсүү бүргэдэ найдангүй, хамта ябахаар хэлсэжэ, хатуу холбоогоор уялдаад, хоюулан ошоё», — гэбэ ха. Хобдог шонинь зүбсөөжэ, бургааһа модо хухалжа, бойлторго холбоо мушхажа, холбожо хүзүүндээ уяад, хоюулан тэхэдэ ошобо. Баабгай бахардуу ябана. Бабанын байрада ойртожо, бабануур абяаень дуулахадаа, байжа зогсохоо забдана. Бабанын ойро болоходоо, баабгай аргаа һалажа, бургааһанда аһан байшаба. Баабгай айһандаа шэбэнэбэ. «Байза, хэн бэлэйш?» — гэбэ. Эшэгэн тэхын бабанаанда эшэхэ нюур байбагүй. Хэсүү шангаар һархайһан, бардам омогоор дэбхэрһэн Бабана эшэгэн хэлэбэ: «Тэрэ энэ араатаниие тэхэ мүргэжэ аладаг, тэнсүүлгүйхэн хүсэтэй тэхэ Бабана гээшэб. Баабгай шоно араатаниие бала мүргэжэ аладаг баатар ехэ хүсэтэй Бабана тэхэ гээшэб», — гэбэ. Баабгай баһа асууба: «Үргэн дорош бамбалзуур, үргэлжэ һагсалзаашаш юун гээшэб?» Бабана тэхэ дорюухан баһа дахин һэртыжэ, шэрүүн шангаар һархайжа, бардам омогоор дэбхэржэ, бабанажа дахин хэлэбэ: «Энэмни болбол араатаниие алажа эдихэдээ, ама хамараа аршадаг аманаймни аршуул гээшэ. Шүдэ араагаа зүлгэдэг шүдэнэйм зүлгүүр гээшэ», — гэжэ тэхэ эшэгэн бабанаба. Баабгай бүри айһандаа бахардан саашаа даб гэжэ харайхаяа саашаа һанаба. Хульмагар шоно хэлэбэ: «Нэгэ баахан хүлеэе». Баабгай дахин зүрхэлжэ, баһа дахин асууба: «Тархи дээрэш һарайлдааша, таража гэдэргээ ядайлдааша, Шон шэнги шодойлдоош, шоро шэнги ёдойлдоош, хоёр һаргашни юун гээшэб?» — гэжэ шэбэнэн аалихан асууба. Эшэгэн Бабана тэхэ баһа ехээр бабанажа, бардам ехээр һархайжа, харюу хэлэжэ үгэхэдөө: «Тархи дээрэм һарайлдаһан, таража гэдэргээ ядайлдаһан, шон шэнги шодойлдоһон, шоро шэнги ёдойлдоһон хоёр ядаргамни болбол хоёр ехэ багажамни гээшэ, хорон хурса жадамни гээшэ. Энэ хоёр эритээрээ, хорон хоёр жадаараа араатаниие ойроо хараа һаа, ами голыньш хадхагшаб», — гэжэ хэлэһэн яаһан бэеэрээ гэнтэ муухайгаар гэтэжэ, даб гэтэр дэбхэржэ, дээшээ сэхэ бодожо, дээрэнь буужа дарахаар, тэдэн тээшээ даб гээд баабгайм бахардахаар бажагатар бабанаба. Мэгдэжэ байһан баабгай мэдээ табин айһандаа уяатай шоноёо шэрэжэ, ухаангүйгөөр харайба, мэдээгүйгөөр арилба. Харай харайһаар харайжа, хадын саана гарахадаа, ухаан мэдээ орожо, уяатай нүхэрөө хараба. Шоно шүдөө эрзайлгаад, шуһан нюдөө бэлтылгээд, хёолойн хилаан хэбтэбэ. Баабгай тэрээнээ харахадаа, уураа ехээр хүрэжэ, уяагаа түргэн тайлаба. «Шамда хүрэхэ энеэдэн, намда муухай ханяадан», — гэжэ хараал шэрээл табижа, мохоон ехээр мохообо. Тииһэн яаһан бэеэрээ мандагар хүндэ шулуугаар тэрэ шонынгоо толгойе тэһэ бисэ сохижорхёод, хада дээгүүр харайжа, хабсагай дээрэ гараба. Бабана тэхэеэ һанажа, баһа дахин сошобо. Хада дээрэһээ халтиржа, хабсагай дээрэһээ мухарижа, хүхэ шулуунай хоорондо, хүһөө шулуунай забһарта шэсэгээ хабшуулдан, шэгсэгээ шэнхээбэ. Бабана тэхэ баяртай, баатар ехэ зоригтой, эбэрээ һарайлгаһаар, һүүлээ шодойлгоһоор, һахалаа бамбалзуулһаар хүрэжэ гэртээ ерэбэ. Хүхюу ехээр бабанан хүүгэдэй наадан боложо, баһа ехээр бабанан багашуудай зугаа боложо, бахархажа хэлэбэ: «Би мүнөө энэ үдэр хүбшөөдэ хоноод ерэбэб. Боро шоные барижа, боолтын уяан бургааһаар боожо алаад тэхэрибэб. Бардахи баабгай барижа, бала тэһэ сохёод, хүзүүень хуха мушхажа, хүхэ шулуунай хоорондо, хүһөө шулуунай забһарта хабшуулжа алаад ерэбэб», — гэжэ эшэгэн тэхэ бабанан энеэдэн боложо байдаг һэн.